Hey, こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もお届けしてまいります。さて今日のトピックなんでしょう？ What is the topic for today? okay, so this is also very similar to the last one, which is like sketching outside or cafe sketching or sketching in the park, sketching on location, basically, right? But in this case, what I want to focus on is like, well, dealing with people who are moving around, right? And yeah, basically, how do you capture that action when people are moving, right? はい。本日は先週から引き続き、外で描く観察スケッチについてお話ししていただくんですけれども、外に出て人を描こうと思うと、もうその人たちみんな動いていて、描けないわっていうことが多いと思うんですけれども、その時にどんな考え方でやっていくかについてお話ししていただきます。お願いします。All right. So the thing that people always seem to have trouble is like, well, like what do you catch? What do you do when someone is moving all the time? The truth is like you're never ever gonna get all of the action. What you want to focus on is the action that has left the biggest impression on you. はい。で、その外で人を見て描こうと思った時に、その人たち止まってくれないわけですよね。ポーズをとって。っていうのはやってくれないんですけれども、その動いている人の全てを捉えるっていうのはまず無理な話なので、一番、この人面白いなって思った印象一つに絞り込んでそれを捉えるっていうことをやってみましょう。So basically, when people are in some environment, but again, they're at the Apple Store, they're at Starbucks, or they're in the park, generally people tend to repeat the same actions, right? If they're in Starbucks, what are they doing? They're either drinking their coffee or like looking at their phone or reading their book or talking to their friend, or they get up to the counter to get something. So it's usually something like within that same range, right? はい。外でっていう場所はどこでもいいと思うんですけれども、スターバックスでもいいし、アップルストアでもレストランでも公園でもどこでもいいんですけれども、そこで人を観察していると、例えばスターバックスだったら、コーヒーを飲むとか、携帯を見ているとか、友人と話をするとかっていうような、ある特定の動作が繰り返し行われているということに気がつくと思います。So what I'm getting at is that people are usually they're gonna cycle, within those same actions. So what you can have comfort is, all right, let's say the person's drinking the coffee, but they're drinking it in an interesting way. You want to zero on that. You want to catch that. Okay. Don't rush. I don't mean try to rush and catch it, but just draw what you're observing. Okay. And then it's almost like you're taking like a snapshot in your brain, right? And then what might happen is that person might, well, they'll put the coffee down and maybe they're leaning over it now. They're talking to their friend, right? So it's okay. You can, once you have enough information, you should feel, once there's enough information from that first drawing that it's clear to what that is, then you can go on to the next one in terms of what in terms of now they're talking to their friend. Maybe there's an interesting pose that they're doing when they're talking to their friend. You can work on that. はい。で、例えばカフェで誰かちょっとこの人のコーヒーの飲み方変わってるのは面白いなって思った場合があるとしましょう。でも多分その人コーヒーを一口飲んだらまたそれを置いて、また今度はお友達と話したりとかっていう別の動作に移っていくと思うんです。でも一番最初に、この人のコーヒー飲み方面白いなって思ったら、その面白いなって思ったことをまずちょっと書いてあげる。で、次に友達と話した時に、こんな風に姿勢が変わって面白いなって思ったらそれを書いてあげるっていう風に、なんて言うんでしょうね。1個目で、今の面白かったら全部書かなきゃっていう風な感じではなくって、ちょっとゆったりとした考えでね、これはこれで面白かったな。次はこうか。これは面白いなっていうぐらいのスタンスで書くといいと思います。So I'm sorry, I won't talk too long about this, but basically is that the images or whatever those positions that they're doing that connect with you, those are the poses that's pretty much just telling a story for you because it's memorable for you, right? The ones that are not important, you don't remember those things. So it's almost like an animation, where we're pretty much like the keyframes, are these golden poses, these really
very nice, clear, memorable poses that tell the story. You're kind of doing the same thing here. はい。で、この人のこの飲み方面白いなって思ったっていうことはですね、おそらくそれは皆さんにストーリーを語るポーズだったんじゃないかなっていうふうなことが言えると思います。この人面白い人だっていうふうにね、印象を捉えたってことはそういうことだと思うんですね。例えばアニメーションの言葉で言えば、それがキーフレームっていうものになったりとか、ゴールデンポーズって言われたりとかするような、なんかその一つのポーズなんだけれども、それがその人にとってのストーリーを語ってくれるような、そんなポーズを見つけて書いてあげると面白いんじゃないかなと思います。So, okay, so I'm a little bit of a challenge situation because we're not in a cafe right now. But another exercise, and if you don't have a chance to get outside, it's too cold or something like that. Another variation of this that I do sometimes is I will pick a movie that I like, that is interesting, and then I will draw the characters in the movie with the same kind of approach. Again, I'm not trying to get all the action, but I want to catch those poses that read to me for some reason. Okay. はい。で、今、キー先生デモやってみようかなと思ってるんですけれども、実はここカフェじゃないっていうね、問題がございます。なので、あそこにいる人書いてみますねっていうデモができないんですけれども、キー先生、外に出られないときに、あるいは、そういう書きたいなっていう気分なんだけど、そこに人がいないなっていうときによくやっていることが、映画を見るっていうことですね。その映画を見て、面白そうなワンシーンから、一つのポーズを選ぶ。なんかそこがちょっと印象的だなとか、このシーンの中でも、なんか印象に残る。イコールキー先生ならキー先生、私なら私にとって何かを語りかけてくるポーズだからだと思うんですけども、それをキャッチするということをしています。Okay. So what I'm going to do is I'm going to play, and of course we can't show it to you, sorry, obviously for copyright reasons, but I have a clip here from Back to the Future. Okay, and I don't know what's going to happen. I think it's one of the scenes when they're in the high school or something, and Marty and the professor, the doctor, they're walking around. So I'm just going to try to catch as much information as I can. はい。 Okay. で、実際いつもやってるようなことをここでデモで見せようと思うんですけれども、映画自体をお見せすることがちょっと権利の関係上できないと思うので、キー先生目の前に、iPhone を置いて、バックトゥザフューチャーのクリップを再生しながら、マーティとドッグがですね、ハイスクールの校舎の中歩き回ってるような、そんなところを今、見ています。Okay. So I'm starting already. Okay. And so the one pose that stood out to me just so far, I think like the doctor is like looking down the hall, and I think he's saying like, hey, like which one is your father, right? Okay. So I'm sorry, sorry. で今キー先生の印象にグッて入り込んできたのが、ドッグがですね、どれがお前のお父さんなんだっていうようなことを聞いてるシーンですね。で、学校のホールでちょっと下向いてるような感じのところです。Right. So, and again, I'm not really worried about, all this information. I just want to get the basic idea, which is like, well, the doctor, he's kind of like hunched over, and he's kind of like which one, right? So, so this is a pose that really speaks more of like the doctor than Marty. Actually, because this is obviously this is like a position that like an older man would have, like not a young man like Marty. Marty actually, he's kind of standing kind of like this, and he's a little bit more erect and relaxed, but he's also looking as well. All right, but he's not like hunched over like the doc is, pretty much. はい。で、このドッグは今ね、どこにいるんだいっていう感じで、前に、身を乗り出してるような感じなんですけども、それは一つは興味の対象のところに行こうとしてるっていうのもありますけれども、老人だっていうことの表れでもありますよね。で、マーティはどうしてるかっていうと、もっとスッと立って、見てはいるんだけれども、もうちょっと、立ち方が若い感じがしますね。Okay. So, what I'm doing is, I'm trying just really to focus on like what
what reads to me the most, right? So, again, I'm not trying to worry about a whole lot of detail and things like that. Okay. はい、映画のクリップはどんどんリアルタイムでこう進行してるんですけども、その中から今度はなんかちょっと面白いなっていうような、どこのポーズを見つけたので書いてみたいと思います。Okay. All right, so the doc was over here, and I guess he was showing something to Marty, whatever. Okay. Here there's another scene here, like where I think it's Marty's father. He's in a lunchroom or something like that, and he's talking with one of his. Oh no, sorry, no, he's talking with Marty, actually. But his father, he's not a very confident guy, so his shoulders are a little bit hunched down, like this. It's, even though he's sitting at some table or something like that. はい、次のシーンなんですけども、なんか学校の食堂ですかね、でランチタイムで何か食べてるようなところなんですけれども、マーティとお父さんが向かい合ってて、そのお父さんに話しかけてるところなんですけど、これは今書いてるのはお父さんの方ですね。で、お父さんはちょっとこう自信なさげな感じなので、肩が落ちてるなっていうのが印象的だったので、そのところを書いてます。Jay, kind of trying to catch his father here as well. His father did, Marty said something, and his father he perked up, and so he seems to be a little bit more into whatever Marty is saying. So here in this position, like he's kind of down like that. Again, his shoulders are kind of hunched here, but here he perks up, right? So obviously, it's the same person, but obviously he's being more attentive about something. はい。で、最初はこう肩を落としてなんかちょっとこう自信なさげな感じだったんですけども、何かそのマーティンの言葉に反応してこうキュッて背が伸びた。で、何かこうマーティンに対してもっと興味を持ち始めて、さあ会話しようぜみたいな感じになったっていう姿勢になったのがこの場面ですね。Okay. There's the other character. There's a there's a bully guy named Biff who's been picking on Marty's father, obviously. So he has a different kind of position, which is obviously it's going to be a little bit heavy. And I think he's trying to talk to like Marty's mother in this picture here, right? So here's Biff, and you can see, okay, head is here, shoulders. So obviously this is a position that is, it's imposing, obviously, right? And that's what I want to get. はい。で、今度はビフですね。同じ食堂の中にいるんですけれども、将来のマーティのお母さんに対してこう話しかけている。ビフはいじめっ子で、でもガタイがすごく良くって、お父さんにとっては脅威の種なんですけれども、それが、なんかちょっとこう、お母さんに向かって話しかけているよっていうような場面ですね。So the key is, look, I'm not out to get a whole lot of, it's going to be impossible to get a huge amount of detail here, but the point is I want to be able to see what the story is, right? If I showed this to any, if I wasn't narrating what's happening, to you guys, you would know that, well, this is obviously a very large male figure. There's a female figure here. Obviously this is maybe not the most friendly kind of position, and that's what you want to get. You want to get the information that tells the story. はい。で、ここで書いていることっていうのは、がたいのいい男の人がいて、女の人がいて、その二人はなんかちょっと仲良しっぽい感じではないですよね、この関係。誰に見せてもその関係性、なんか後ろからちょっとこう、話しかけられても嫌だなっていう感じが見て取れると思います。その二人の
ストーリー、ここにあるストーリーを伝えるポーズをキャプチャーしたい、捉えたいわけです。で、それを今書いてみました。Okay. Sorry, let me try. Actually, you know what? Oh, actually, Marty's father is doing something here that I thought was interesting. Sorry, I have to cheat because I only have a short clip here. I'm sorry, so I keep going back. Normally, if I'm drawing from, I'm sorry, because normally if I was drawing from a movie, and I'm just drawing from the movie, I'm just letting it play. Again, because again, I would want to focus on that one pose, that I'm seeing here. But here I'm a little bit short on time, so I'm gonna replay here. So I'm cheating a little bit, but just so that I can show you guys like what's happening here. Sorry about that. はい。で、今ちょっとね、なんか手がぴょんぴょんって動いてるの気になる方もいらっしゃるかと思うんですけども、普段、キー先生お家でやってる時には映画面白いなって思って見ながら、止めたりとかはしないで、このポーズいいなって思ったらそれを書くってことをしているそうです。でも、今日はデモのためにですね、ちょっと、短い、バックトゥザフューチャーのクリップを見つけたので、そこからいくつかポーズ書いてみようかなっていうことだったので、このポーズいいなっていうところに戻したりとか、しながらやっています。一時停止は、してないですね。そこのところは、しっかりと言いますか、そこで一時停止して書けばそこ簡単なのかもしれないですけれども、ムービーが流れる中でいいなって思ったら、あるいはここはストーリーを語るポーズだなって思ったら、そこをこう、パシャって目でキャプチャーするような感じで、そこの印象的なシーンを書いております。Okay. So there's something here that Marty's father is doing. Now, I think people kind of remember that like Marty's father was not the strongest guy around, and there was something. He was a kind of a dreamer in a way. So he was talking to Marty. I think he's talking to Marty about some science fiction movie, or I'm sorry. His father liked writing science fiction, I think, so I think he was trying to explain the story, to Marty. And so here you see like he's having his hands up. He's trying to explain something, this big thing, right? So he's being expressive with his hands like that, right? So, I'm sorry. はい。で、この映画の中でマーティのお父さんっていうのは、なんかその SF の小説を書いてる人だったかなと思うんですけれども、その小説の内容をマーティに向かって話してるときに、こんなすごいことが起こるんだよ、みたいなね、そんなようなジェスチャーを見せています。で、そこを捉えました。Okay. So, yeah, so, again, he's, he I guess when he was happy about things, he was quite animated, actually. He's a quite animated character. Actually, when he was happy about things, when he wasn't happy, then he tended to make his body kind of small, like over here, actually. で、その自分の好きなことだったりとか、喜んでる時っていうのはもうその元気いっぱいのポーズになるし、元気のない時もいじめられっ子にいじめられてる時とかですね、そこにちょっと居場所がないなっていうような風に感じる時にはもう身をすくめる感じだったりとか、肩を落とした感じみたいなポーズを見せてくれます。Okay, I think there's one more I'm going to do here. I think there's Biff, the bully guy, and Marty. はい、じゃあもう一つ書いてみますね。いじめっ子とマーティのやりとりのとこですね。Yeah. So I think he's gonna punch him. He's gonna punch him in the face, basically. I think 飛ばすぞって言ってるようなとこでしょうか。Okay. Here's a fist here. That. And this little head over here, that's Michael J. Fox. That's Marty. I'm sorry, that's Marty. He's gonna get hit. Okay. All right. So I know this is very, very rough, but again, hey, that's the whole thing. You want to make sure that you keep it loose, but clear. Okay. はい。で、ここもうマイケル・ J・フォックスが吹っ飛ばされそうな寸前のところを捉えました。で、もう本当に全部ラフだと思うんですけれども、
ただ、ここのシーンのジェスチャーが何を表しているかっていうことについてはクリアだと思います。Okay. So what do I have here? Okay. I have, well, it's just a array of drawings here, but I have like 3 drawings of Marty's father. I have 2 of Biff, and I have, and 2 of the doctor, right? So it's almost like I've made like a little bit of like a model sheet for myself here, right? So look, from these 3 here, right, we can get a sense of like what kind of personality this person is. This is a person who obviously, when they're into something, they I gotta say it, they become introverted, and they focus their attention on this one thing, right? This is not a person this posture here is very different from this posture that Biff has over here, right? That's someone who's very aggressive and going outward, right? Over here we have someone who's like being kind of like inward, right? Soで、いろいろ書いてきましたけれども、大体なんとなくこれで、モデルシートみたいだなっていうふうに思われませんか？マーティのお父さんについても3人いるし、ビーフも2人いる、2体書いてるし、ドークも2体っていう感じで、それぞれの絵が、その、キャラクターの性格を表してるんじゃないかなっていうふうに思います。で、左下に一番最初に書いたマーティのお父さんですね。これは、内向きの人だよなっていうこと、あるいは一点に集中するようなタイプの人だなっていうことがわかるし、右ページの、一生懸命お母さんの方にですね、語りかけようとしているビフを見ると、この人はちょっと外交的な人だなっていう性格まで伝わってくると思います。Right. So, even though these poses are different, I think this is very, very indicative of what kind of person, like maybe when he's in his own world, he's kind of introverted, but when he's happy, he tends to, actually, Marty's father, whenever he was talking about the things that he liked, he was quite animated, actually. はい。で、じゃあ、このマーティンのお父さんですけども、一番最初に書いた絵からは、自分の世界に閉じこもりがちな人なんだなっていうのがわかると思います。で、この両手を上げちゃってるポーズに関しては、もう自分がハッピーなこと、自分の好きなことに関してはものすごく元気が出てる人なんだなっていうことがわかると思います。And I think it's pretty clear that even though this is a very, very rough sketch, this person is not the same as this guy, right? Or this man over here, right? はい。それで、この全体の絵を見渡したときにも、そのマーティのお父さんと、このビーフ、あるいはドークというのは、もう3人が3人、絶対違う人間だな、違うキャラクターだなっていうのがわかると思います。All right. So obviously, that's the things like you want to be able to capture as a sense of like the personality of the person that you're drawing. はい。で、これが、人を見て描くときに捉えたいことなんですね。この人間、人となりと言いますか、キャラクターと言いますか、そういったものを捉えていくのがいいと思います。Right. And the way you get that, of course, is like not just like the volumes and the shapes, but also like, the kind of posture that they have, the posture that you see in the gesture that they have. はい。で、その人のボリュームだったりとか、シェイプ、形がどうかなっていうこともなんですけれども、それが表しているということもあるかもしれませんけれど、その人たちのどんな姿勢とかジェスチャーをしているかっていうようなところを捉えてあげるといいと思います。Right. So obviously, we can sense like this is like the gesture and the posture of an older man. Right. で、一応左のドッグのポスチャー、姿勢っていうのはもうお年寄りですねっていう感じが伝わってきますよね。Right. And this is also, the posture and the gesture of a strong, much younger man. で、このビーフのポーズからは、もっと若くて、力があってっていうような人だなっていうのが伝わってくると思います。All right. So I'm going to pause with that, but I think, there's enough information here that people can look at it and say, oh, there's a relationship here. There's a commonality in terms of like the postures and the personalities that are being expressed here. はい。で、このスケッチブックを見た人は、おそらくこの下の3体の
人は同じ人だろうなっていうのもわかると思います。これが捉えたいことです。Okay, so my again, my advice to you guys is, when you try this for yourselves, try this approach. Okay, again, I'm trying. I don't want to speak too long here, but when you draw, don't rush, don't rush at all. Allow yourself to be in the moment and observe. What you see, in terms of the person's. Yeah, the personality that you see, in terms of their posture, how do they lean forward? How do they slouch? Do they push their chest out? Do they, are they moving kind of like in a old man kind of way? All these things, you want that to inform what you draw. はい。で、もう一度今日のまとめです。その人が全然止まってくれない、どうしたらいいんだろうっていう悩みに答えるのが今日のトピックなんですけれども、捉えたい、人がそこの目の前にいたときに、あ、この人だ、わーってこう力を入れて、慌ててしまうと書けなくなってしまうので、まずそこに自分がいて、しっかり見ている見ているっていうこと自体に没頭するっていうスタンスが一番大事ですね。で、それがきたらば、あの人はどんな姿勢をしてるだろうか。前かがみなのかな、肩が下がってるのかな、胸を張っているのかな。なんかそんなようなことからまず最初は捉えてみるといいんじゃないかなっていうふうに思います。Okay, all right. So look, when you guys go out and try it yourself. Okay. All right. And this, if it works out well, please let us know, leave us a comment and see how it goes. Okay. はい。ぜひぜひ今日のアドバイス、良かったなって思ったら、外に出てスケッチしてみてください。そして書いたスケッチ私たちにも見せてくださると嬉しいです。では、また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。Thanks so much. I'll see you guys next week. さよなら。Okay. All right. Bye bye.